Þið sem hér í salnum og líka þið sem sitið heima og syngið með okkur. Og hér eru okkar vildar vinir, Jóhann og Gunnar, frændurnir, nágrannir minn í gamla daga þegar við vorum lítil, í grænu hliðinni. Og þeir hafa verið margoft með okkur og eru með lögin sem við elskum öll og höfum alist upp við. Og Jóhann segir betur frá. Nú erum við komin í gírinn með Syngjum saman, þetta annar Syngjum saman í haust. Næst verður eftir halva mánuð Jóhanna Þórhalls og Aðalheiður Þorsteinsdóttir. Svo getið þið alltaf sungið með á Facebook og flett upp í gömlum Syngjum saman og líka á heimasíðunni. Þannig ég segi bara Jóhann, gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Floor is yours. Takk. Já, Gunnar er búinn að koma hérna nokkur sinnum, þó nokkur sinnum. Þetta semst 9. skipti sem við mælum hérna. Góð vísaður aldrei og oft hverjum. Nákvæmlega. Góð lög og alltaf gott að koma og gott að vera hérna. Í fyrra þá var Snjórlaug dóttir mín með okkur hérna 5. október fyrir ári síðan. Hún getur ekki verið með í dag því hún er að syngja í Hörpu og eftir á Villa Vil-sjóinu. Þannig að það er komið ný kynslóð. Ég er hættur að syngja með Friðrik Ómari og Snjórlaug fann að syngja í staðinn. En það er sem sagt, já, 80 ára afmæli Vilhjálms er sem sagt 11. apríl og svo að þessa aukasýningslegin inn hérna í núna 4. október. En Snjórlaug, að tala hana, af því að það er svo gaman að tala kynslóðan sem er að koma, að ég er svo stoltur líka að fá eitthvað til að feta þessa veg að syngja og hún er ekki snillingur, bara að mér finnst hann, við öðrum finnst það líka. En hún er núna í námi í London, í London School of Music Theatre og stefnir á svona sönglistar, leiklistar braut þar. En út af tónleikunum þá var hún flutt heim bara yfir helgina til að fá að syngja með þessum tónleikum. Við ætlum að byrja hérna á Litlu flugunni. Það er rauninni þessi lög sem að sitja hvað fastast held ég í þjóðinni eru lög Sigfúsar Halldórssonar. Þessi lög sem að pabbi og Ellý fluttu saman. Þau gerðu 3 plötur að mig minni saman, Systkinin syngja. Og þar er Sigfús Halldórsson mjög framalega í þeim flokki. Það er svo gaman að taka í þeim 3 lítil lög. Það er Litla flugan, næst er það Vill fugl á eftir og síðast er mjög aftarlega Vill drengur. Þannig þessu litlu 3 lög. Við erum hérna að díla við tæknina. Hvernig gengur? Allt að gerast. Já, það er líka það sem að svo gaman að horfa á þessi lög aftur í tíman og sjá hvernig hvar eitthvað hefur fest í sessi með texta eða breyting á texta sem er kannski ekki eins og í upprunalega. Ég mun koma hérna einhverjum 2 eða 3 lögum sem að koma inn á það. Já, hvað ertu núna stundur? 2 eftir, ok. Við verðum að stilla græjuna þannig að við getum fara að byrja á þessu. En ég man ég held fyrst skipti sem að kom hérna í 2000 og hvað sagði ég áðan? Já, í febrúar 2017, það er fyrst skiptið. Já, að þá var svakalegur snjór og ég sagði ég kemst. Ég held að ég hefði eini bíll sem keyri í bæinn hérna morgun, hérna niðrettir. Ég held að það hafi verið nánast tómur sagður því að enginn komst neitt, löndin stönd og strætó komst ekki heldur. En það er í streymi, þannig að allt í góðu lagi, allt í góðu heima hjá sig. Hvað segir þið? Við vorum 2, já. Gunnar kom líka, hann komst, þannig að En já, þetta var rauninni skemmtilegt að fá að syngja þessi lög og vera hérna. Þið sjáu hérna Sólvangur inn í Sviga. Það er eina skipti sem við sungum ekki hér. Heldur fórum í Sólvang og fluttum tónleikana þangað. Það sem að móðir þín var ekki satt. Já, Marinella, hún komst ekki á tónleikana og þetta er eins og Múhameð fjallið. Það flýtur bara fjallið. Já. Ég er að tefja lopan eins og við sagði. Ekki tegja, en tefja. Kannski ég bara hjálpi þér að tegja lopan af því að
Hannesarholt, þetta náttúrulega 4 hæða hús og svo hérna salur til viðbótar. Þá alls konar í gangi, gjarnan samtímis. Og núna málverkasýning að opna upp á fyrstu hæðinni. Og það eru líka hérna nokkur verk hér á veggnum, þannig að þið munið kannski sjá einhver andlit birtast hér að vera að kíkja á sýninguna. Þetta Erlingur Páll Ingvarsson sem hérna í annað sinn með sýningu í Hannesarholti. Hitt sinnið var í COVID, þannig að þá bara var hann líka í streymi að segja frá sýningunni sinni. Þannig að, já, þannig að það alls konar líf á 4 hæðum og í þessum sal. Og líka alltaf nóg að vera hérna í þessum sal. Já. Bara lístur það. Flott. Á ég að segja? Oh my god. Hvað vorum við hann síðast? Við byrjum bara einhvers staðar. Þetta er ekki þannig ég sönga hérna. Við byrjum einhverju tóntegund. Varstu ekki með eitthvað lista yfir það? Já. Mér svo gaman líka þessu orðfæri í lögunum okkar, í kvæðunum. Þetta svo oft eitthvað sem við erum hægt að nota og maður getur svo mikið rætt af tunguna. Það kalla athygli að þessum. Já, einmitt. Mamma, hvað skriðufólki? Nei. Og prófa þetta. Akkurát. Sjá hvað gerist. Lækur gífa léttum á það steina, lítil fjóla græfi skrifu fór, bláskel liggur brotinn milli hleina, í bænum hvílu lítil vaxin snó. Ef ég væri orðin lítil fluga, ég inn gluggann þreytti fluginn inn, og þó ég ei til annars mætti duga, ég eflaust ekki kýla nefið þig. Lækur gífa léttum á það steina, lítil fjóla græfi skriðu fór, bláskel liggur brotinn milli hleina, í bænum hvílu lítur vaxin snjó. Ef ég væri orðin lítil fluga, ég inn gluggann þreytti fluginn inn, og þó ég ei til annars mætti duga, ég eflaust gæti kýla nefið þig. Já, ég eflaust gæti kýla nefið þig. Þetta var Sigfús. Næst það annað lítið lag. Það lítill fugl og það sami höfundur lags. Það Sigfús Halldórsson og texti á Örn Arnarsson. Lítill fugl á laugum teigi, losar blund á mosasæ, heilsar glaður heiðum teigi, hristir silfurgagga væng, flýgur upp í himinn heiði, hefir geislast raun í fang, siglir morgun svala leiði, sest á háan klettadrám, þykist öðrum tröstum meiri, þegar brjóst og sperrist ég,
Vill allur heimur heyri, hvað hann syngur listaveg. Skín úr augum skáldsins gleði, skelfur rödd við ljóðin ný. Þó að allir prestir kveði, þetta sama byrðin dýr. Litlir fuglir ljóða vildir, listabragum vor og ást. Undarlegt að enginn skildi, að því snilldar verki dást. Undarlegt að enginn skildi, að því snilldar verki dást. Næst er það bræðurnir Jón Múli og Jónas Árnasynir sem eiga þetta þannig fallega texta og lag. Já, þarna er einhvern kennileiti sem ekki til, var það ekki annars? Var það Ektarásin eða hvað var það sem vantaði upp á? En nú er hann til, já. Hann er til, Árbænum er hann til, auðvitað. En Bólabás, Ármannsvelli og Skjaldur er sannlega þarna í grennd við Þingvelli. Í Þingvellasveitinni en ekki kannski Ektarásinni. Má vera. Einu sinni á ágústkvöldi, austur í Þingvallasveit, gerðist í dulitlu dragi, dulítið sem enginn veit. Nema við á nokkrir þrestir og kjarri græna inn í Bolabás og Ármannsvelli fagur gott og þannig skjaldbreiða og raunir fyrir sunnan Ektarás. Þó að ævi árin hverfi út á tímans gráa rökkur veg, við saman munum geyma þetta ljúfa leyndarmál, landið okkar góða, þú og ég. Aftur. Einu sinni á ágústkvöldi, austur í Þingvallasveit, gerðist í dulitlu þræði, dulítið sem enginn veit. Nema við og nokkrir þrestir og kjarri græna inn í Bolabás og Ármannsvelli fagur gott og þannig skjaldbreiða og raunir fyrir sunnan Ektarás. Þó að ævi árin hverfi út á tímans gráa rökkur veg, við saman munum geyma þetta ljúfa leyndarmál, landið okkar góða, þú og ég. Endilega koma inn og kíkja á sýninguna. Næst er það vor í Vaglaskógi og það er eitt af þessum lögum þar sem að textin er ekki samkvæmt Kristján H. Djúpalæk. Hann sagði fagnandi blær og þaggandi blær en flestir syngja þetta vaggandi blær sem að var ekki í orginal upphaflegu ljóðunni hjá Kristjáni sem að lagið var búið til. Lagið á Jónas Jónasson, útvarpsmaður. Já, ég kann söga því líka að þegar Jónas tók lagið þá hljómaði það kannski öðruvísi heldur en í handunum á Ingimar Eydal hljómsveitinni. Þeir tóku svona góðan svona Þannig en Jónas á meira svona melodískur í sínu útsetningu. Það var kannski svona millisáttur en lagið er gott og hefur hráðu þess farið víða. Það var prófað. Já. Mér langar alltaf að biðja fólk að standa upp og dansa þegar það má.
sjá kannski í horninu blaðsíða 1 af 2 blaðsíður. Ef það er x2 þá syngjum við þetta 2 svar. Og svo eru svona endurtekningar utan einhver texta til þess að endurtaka. Mjög skýrt. Mjög skýrt. Og ég lagði mikið upp á því að vera með svartan texta og hvítan texta og svartan grunn, hann sést betur út í sal. Kvöldið okkar og vorum vagla skó. Við skulum tjalda í grænum berjamó. Leiddu mig vinur í lundin frá í gær. Lindin þar niðar og fylgir Ísland grær. Leikur í ljósum, lokkum og ángandi rósum. Leikur í ljósum, lokkum í fagnandi glæ. Dagperlur gliðra dalinn færist ró. Draumar þess rætast sem gistir vagla skó. Kveldrauðu skíni á grænfílingi slæ. Kyrrðin friðandi mild og angurvæt. Leikur í ljósum, lokkum og ángandi rósum. Leikur í ljósum, lokkum hinn þakkandi glæ. Fagnandi, þakkandi og svo dagperlur. Það sem að ég hnýt til að heyra þar að syngja þetta. En næst það Bíddu pabbi. Þetta situr í mörgum. Þegar að dóttirinn í þessu tilfelli, minnir mig, já. Hún bjargar hjónabandinu. Nei, hún fær pappa alltaf að koma tilbaka. Og ég veit ekki, ég á minningu sem mjög svipuð, einhvern veginn sem ég tengdi við lagið. Pabbi kom í heimsókn, þau voru skilin, pappa og mamma þá. Og hann fór út í búð að hringja í leigubíl og ég fór síðan seinna á eftir honum hljóp út. Ég datt ekki sko, en þetta svona, ég tengdi því við svona, já. Ekki alltaf sér, já. Ég ætla ekki að tárast yfir þessu, en allavega, þetta er minning sem ég á sem ég tengi mjög sterkt við í þessu lagi. Veistu eitthvað með hann Alex North? Hvað sögum? Slæknulega hríma. Nei, ég veit ekki með hann Alex. Þetta er bara Daddy, don't you go so fast. Já, nákvæmlega, þetta er ennslag textið. Þetta hafi flutt norður eftir og þetta hafi fest við hann. Já, Alex, já, nákvæmlega. Hann Alexander. Prófum það. Sem að heiman á spór mín, því ég haminginn af hann í lengur það.
og hratt ég gekk í fyrstu, uns ég heyrði fótatak og háum rómi kalla til mín var. Kallað, bíddu pabbi, bíddu mín, bíddu því ég gleymdi þín. Ég hljóp svo hratt að ég hrasað út af. Bíddu pabbi, bíddu mín. Staðnám og staðnáttur mína, kjarka segi henni að bíllinn fyrir mín, að bera mig langveg henni frá. Hún sagði, bíddu pabbi, bíddu mín, bíddu því ég kem til þín. Og svo ég hljóp svo hratt að ég hrasað út af. Bíddu pabbi, bíddu mín. Ráðvilltur ég stóð stund og þagði, en af stað svo lagði aftur heim á leið. Ég viss að litla dóttir mín, hún myndi hjálpa mér að mæta vanda þeim sem heima beið. Hún sagði, bíddu pabbi, bíddu mín, bíddu því ég kem til þín. Og svo ég hljóp svo hratt að ég hrasað út af. Bíddu pabbi, bíddu mín. Og aftur ég hljóp svo hratt að ég hrasað út af. Bíddu pabbi, bíddu mín. Næsta lag óskalag. Urður Lóa í salnum, 3 ára, og hún bað Línu Langsokk að það syngja með okkur. En Urður einmitt afabarn Gunnars. Var ekki gaman á leiksýningunni? Sástu Línu og ræningjana, en ljónið var það ekki ræðilegt. Það er ekki ljóni Línu. Það er ekki ljóni Línu. Þetta er ljóni Línu, já. Nei, ekki Línu, það er Kardamombær. Oh my god! Það er ekkert ljón þá. Hestur api. Það var hestur með apinum. Auðvitað, hvað er ég að röngla? Ég er í annarri sögu. Og einhver opinber starfsmaður sem ætlar að skemma sögun allt. Kjöra sákirinn. Viltu standa á afa og syngja? Gaman, við getum spjallað saman, gáum hvað þú getur, ég getur hver ég Þau ég veiti, eða veistu hvað ég heiti, en maður þú í villu, þetta vil ég segja þér. Hér sérðu Línu Langsokk, tala hótt, tala heit, tala hoppsa satt. Hér sérðu Línu Langsokk, já lítur það ég. Og þú sér minn apa, við sæta þína litla apa. Herran Níels heitir, já hann reytir reyndar það. Hérna köllin gnæði, við hinum köllra borgin gnæði. Fannstu annan ferði, eða fræðar meiri stað. Hér sérðu Línu Langsokk, tala hótt, tala heit, tala hoppsa satt. Hér sérðu Línu Langsokk, já lítur það ég. Þú höfðleik hefur slíka, ég var hest og rottu líka. Kúfullan af krónum, einu kistil á ég mér. Verið allir vinir, velkomnir, einnig hinir. Nú lifa
lifa skal og leikið, nú skal lífið tuskum hér. Hér sérðu línu langsokk, tala hopp, tala hei, tala hopp, sassa. Hér sérðu línu langsokk, já, littu, það ég. Hér sérðu línu langsokk, tala hopp, tala hei, tala hopp, sassa. Hér sérðu línu langsokk, já, littu, það ég. Við hefum áður verið með svona óskalög og í fyrra vorum við að Braga Viðars. Hann bað óskalag og það semst ömmubarn þitt. Já. Og hann var 4 ára, ekki satt, í lok ágúst sem þá afmælisdagur, hans og Hóls, sem sjálfræknastofnunar. Þannig að hann valdi lagið Ég heyri svo vel. Og taka það líka. Og það þetta Ólafur Haukur Símonarson sem bæði lagatexta. Ég heyri svo vel, ég heyri snjóinn snjóa. Ég heyri svo vel, ég heyri grasið gróa. Ég heyri svo vel, ég heyri orminn ljóa. Heyri hárið vaxa, heyri negluna lengja, heyri hjartað slá. Þú finnur svo vel, það færist nær mér. Þú finnur það vel, þú kemur nær mér. Þú finnur það vel, allt færist í þér. Allir lifna og húsin dansa og vindurinn hlær. Ég heyri svo vel, ég heyri snjóinn snjóa. Ég heyri svo vel, ég heyri grasið gróa. Ég heyri svo vel, ég heyri orminn ljóa. Heyri hárið vaxa, heyri negluna lengja, heyri hjartað slá. Já. Það er náttúrulega óskalög. Ég heyri svo vel, lagið búið. Það snjóinn snjóa, en snjórinn ekki kominn. Næsta lag, Dagný, það líka Sigfús Halldórsson og texti Tómasar Guðmundssonar. Og þarna heitir lagið Dagný, en Dagný kemur hvergi fyrir í textanum, sem áhugavert. Já. Ég veit ekki, Dagný frænka ekki tengt þessu, eða? Hún skild Eftir laginu? Textan eftir nafnum laginu. Já, ok. Eftir smeg, mjög sagt. Já. Dagný sem sagt, hvað segir það, ömmudóttir Elías. Dagný Atladóttir, nákvæmlega. Og hvað svo hafa þetta tónum? Sumarið komið sæinn og sólskinið ljómar bæinn og vafði sér heiminnar hjarta. Ég hitti þig ástin mín bjarta og saman við leitumst og sungum með sumar í hjörtunum ungum.
En sumar í hjörtunum hið ljúfast úr lögum þínum. Ég las það úr augunum þínum. Þótt húfi haugan og vogan himinsins stjörnur í logan ást okkar inni og fögnum. Þó andvaran söngrödd sé þögnum. Þó andvaran söngrödd sé þögnum. Ég man að því að yngri og heyrði lag. Það var svo flott hérna kaflinn, ég las það á augunum þínum. Þetta var svona, ég las það úr. En kannski ekki að passa í hérna við tegund lagsins, en mjög svona töff. En næst Gunnar, það ég veit þú kemur. Þarna sagan sem ég segjum alltaf Oddgeir og Ása í bæri. Já, ástarsaga þeirra tveggja. En það svo ágætt sko þegar maður getur nýtt texta í fleiri en þeir voru ætlaðir til. Maður getur bara notað það fyrir sjálfan sig og í fleiri tilefni. Það svo fínt. En þarna við sem sagt, þeim sinnaðist, ekki satt. Og Ási gerði texta sem að skvöllaði inn í lúguna hjá Oddgeiri. Þannig að ég veit að kemur í kvöldin mín og hvað verður stutt í gær og hann samdi þá lag og þeir sættust félagarnir. Kíkja á sýninguna og hlusta og syngja með. Ég veit þú kemur í kvöld til mín, þó hverjar mælist upp í gær. Ég trúi ekki orðin þín, annars segja stjörnur tvær. Og þá mun allt verða eins og var, sko áður en þú veist, og þetta eina sem út hafa, okkar á milli friði leynist. Og seinna þegar tunglið hefur töllt langan veg, þá tölum við drauminn sem við elskum þú og ég. Ég veit þú kemur í kvöldin mín, þó hverjar mælist upp í gær. Ég trúi ekki orðin þín, annars segja stjörnur tvær. Annars segja stjörnur tvær. Annars segja stjörnur tvær. Næst það lag Ragga Bjarna, barn, og í texta Steins Steinars. Ég man því ég sá hann texta fyrst og já, þetta mjög fallegt lífskeið sem að Steinn hefur myndað þarna og lagið hann Ragga yndislegt undir þessu. Það eitt af frábærum lögum vegna þess.
lítið bað og ég lék mér við ströndina. Tveir dökkklæddir menn gengu framhjá og heilsuðu. Góðan dag, litla barn, góðan dag. Ég var lítið barn og ég lék mér við ströndina. Tvær ljóshærðar stúlkur gengu framhjá og hvísluðu. Komdu með, ungi maður, komdu með. Ég var lítið barn og ég lék mér við ströndina. Tvö hlæjandi börn gengu framhjá og kölluðu. Gott kvöld, gamli maður, gott kvöld. Gott kvöld, gamli maður, gott Enn og aftur, Sigfús Halldórsson í Grænum Mó, umlutt bjartri ró. Já. Eitthvað þetta að segja? Nei, held ég ekki. Falleg náttúrlýsing í þessu. Ég leit fyrst einn dag, einn sumardag, með drifhvít morgunskín. Í Grænum Mó þau léku fannlag og léku það á mig. Í lárið þú í þessum græna mó var þeirra litla bú. Var þeirra yndi bjartri ró og inni von og trú. Í hafi rótt og hvarf í roðagló. Ég satt þar oft og satt þar fram á nótt við söng og ástarljós. Og eigin röst stöll í óð og söng, en söng og óðir þeim. Og hvaða eilíð eftir nógu löng sem elskar hjörtum þeim, sem elskar hjörtum þeim. Ég kom inn og kíkja á það, sýninguna. Þetta er allt bara opið, mjög heimilislegt. Bláu augun. Jóhann, ég var að koma þér líka áleiðis, það eru kveðjur á streyminu. Ingibjörg Elín og Eygló segja þessi yndislegt að hlusta á okkur. Takk fyrir það, takk. Þannig að syngja bara með. Gaman að heyra frá gestum í streyminu. Já. Það er sérst Gunni Þórðar og Óli Gaukur sem er þetta, og á texta, hljómalagið mikla. Leiðina mín
Þau minna á fjallavatnin fagurblá. Fegurð þá ein ég á. Bláu augun þín blika djúp og skært, lýsa leiðina mína líkt og stjörnufar. Sól. Þau minna á fjallavatnin fagurblá. Fegurð þá ein ég á. Bláu augun þín blika djúp og skært, lýsa leiðina mína líkt og stjörnufar. Lýsa leiðina mína líkt og stjörnufar. Engilbert. Ég komin heim, lagið sem að hét einhvern tímann ferðalok en ekki ferðalok, samkvæmt ættingjum. Og annað líka sem við vorum að uppgöta að Gunnar sendi mér í morgun, að það ekki lengur brosir móti sól, þetta blasir móti sól. Þannig við vorum að breyta þessu bara núna. Við höldum áfram alveg þetta. Já, pössum upp á þetta, allt er vel rétt. Þannig að gæti komið í brasir sem losir. Og ekkurni. Völlur grær og vetur flýr og vermir sólin grunn. Kem ég heim og hitti þig að hjá þér alla stund. Við byggjum saman bæ í sveit sem blasir móti sól. Þarngu lífi landið mitt mun ljá og veita skjól. Sól slær silfri á voga, sjáðu jökulinn loga. Allt bjart fyrir okkur tveir, því ég komin heim að ferðalokum finn ég þig sem ég fagna höndum tveir. Ég komin heim, já ég komin
fyrir okkur tveir, því ég kominn heim. Að ferðalokum finn ég þig, sem mér fagnar höndum tveir. Ég kominn heim, já ég kominn heim. Ég kominn heim, já ég kominn heim. Kóngurinn dag, gjörðu svo vel að koma inn og sjá sýninguna, bara allir saman, allt í sóma, engin tröflun, komið inn og kíkja á það, endilega. Kóngurinn dag, Maggi Eiríks og sem að KK syngur, þarna er henni saga þegar Maggi var kóngur í einn dag. Já, hann sagði það ekkert frá tónleikum að hann ætlaði ekki að taka þátt í Eurovision, en konan hans og Pálmi, þau sendu inn Gleðibankann á honum fórspurning og svo vann Gleðibankinn heimakeppnina hérna og menn fóru strax að velta fyrir sig hvar þeir ættu nú að halda keppnina þegar við myndum að vinna Eurovision. Og Maggi sagði það að allstaðan þegar það sem að gekk götu þá var fólk að heilsa honum miklu meira virðulega heldur en áður. Og meiri segja að þegar hann fór í tollinn til þess að leysa út vörur, hann var þá að reka hljóðfæraverslunina Rín á Frakkastíg, að þar buktuðu og beygðu tollararnir sig fyrir honum og meiri segja báru alla vörurnar út í bíl sem að hafi aldrei gerst áður og gerðist heldur ekki eftir þennan dag. Þannig að einn dag var hann eins og kóngur. Kóngurinn dag, Magnús Eiríksson, Eurovision höfundur. Allt mitt líf andartak í tímans hafi og öll mín tár þar tínast eitt og eitt. Kóngur einn dag, þann mesta ert í bólakafi. Þú reynir sund sem þýðir ekki neitt og eftir situr sársaukin og stundum svolítil hamingja. Ef þú skyldir finna hana í öllum bænum grýftana. Ég sem týndi sjálfur mér, fann hana og mist hana. Eftir sitt ég hugstóla, svo ömurlega einmana. Allt mitt líf andartak í tímans hafi og öll mín tár þar tínast eitt og eitt. Kóngur einn dag, það mesta ert í bólakafi. Þú reynir sund sem þýðir ekki neitt og eftir situr sársaukin og stundum svolítil hamingja. Ef þú skyldir finna hana í öllum bænum grýftana. Ég sem týndi sjálfum mér, fann hana og mist hana. Eftir sitt ég hugstóla, svo ömurlega einmana. Kóngurinn dag. Það er gaman að rýna í texta
fannana, mistana, finnana, gríftana, bara ég elska þetta, sorry. Skjóðu það sinni, en næst hérna Einbúinn, það sami texti og höfundur, eða textahöfundur, Maggi Eiríks. Ég skal skjóta að þú varst að kalla afturlega þessu fannan og mistana. Já. Ég fór einu svona á framsækna námskeið á honum Ævari Kvaran, ótrúlega eftirminnileg. Og hann sagði mér það, þegar maður er að lesa upp, þá maður ekki að segja að misti hana, maður er að segja að mista hana. Maður er að sleppa þessu hljóðleysa hói, þannig að ég getur nú eftir það í þessu lagi. Þannig Maggi lærir líka af Ævari. Ævari, Ævari. Og talandi um Ævar Kvaran, Gísli Rúnar Jónsson, hann kallaði hann alltaf Ævar Varan. Einbúinn kom á fyrstu plötu Mannakofna. Þetta var Mannakofsplata og pabbi var staddur í stúdíóinu og söng þetta lagið á þá plötu. Það er líka eins og þetta lag svona gerist í sveitinni. Það var svona, það kallað það væri svona hænó. Svona country í stíl sko. Pálmi Gunnarsson hefur kallað þetta svona hænó lag. Ekki púkó, þetta er hænó. Ég bý í sveit, á sauðfé á beit og sællegar kýr út á túni. Sumarsól heit sem vermir úr reit, en samt má ég bíða eftir brúnni. Traktorinn minn, reiðhesturinn, hundur var dálítið á hænu. Kraftaverk eitt til Óskar til leitt, kyrrlega meiburt úr bænum. Veturinn erfiður mér, svo andskoti fókaldur stundum. Ég sæi þig, gerist og mig, viljaður tærnar á hundum. Segja þér að þeysa af stað, þær bíð eftir bóndanum vænum. Ég hef reynt það við Guð, en það er svo turð að þræða öll húsin í bænum. Og ég bý í sveit, á sauðfé á beit og sællegar kýr út á túni. Sumarsól heit sem verður nú reit, en samt má ég bíða eftir brúnni. Sumarsól heit sem verður nú reit, en samt má ég bíða eftir brúnni. Sumarsól heit sem verður nú reit, en samt má ég bíða eftir brúnni. Hænó. Svo er hérna þegar pabbi var í hljómsveit Magnúsar, Ingimars, þess að Magnús Ingimars, Magnús Eiríks og Ingimar Eydal, það er allt saman, Magnús Ingimars, Ástæðars. En Magnús Ingimarsson, hann var semst í þeirri hljómsveit og þá tóku þetta lag Ást í neyð. Mér fannst það sem ungum dreng ógeðslega flott lag. Og hennar snilda texta á auðvitað Ómar Ragnarsson. Friðrik Ómar Ragnarsson. Ekki Ómar Ragnarsson. Hann á alltaf annan árinu. Ég veit það, þegar hann var árinu hann var... Friðrik Ómar Ragnarsson í dag. Það var sem sagt rétt, hann á annan árinu. Áhættu atriði í tryggingu. Það með tíma. Erstu með fleiri eða? Við erum að enda þessu lagi, SOS, Ást í neyð. Þetta er svona SOS performance, en þetta tókst.
ungri. Yfir gafstu mig, manna hráður og hryggbrotin, ég rópa nú á þig. SOS, ást í neyð, ein þú getur bjargað mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi fer. Færi á vonarvör, í vesör eitt og svart. Handvaka sjúkur á sálarkvör, ég send úr neyðarkall. SOS, ást í neyð, ein þú getur bjargað mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. SOS, ást í neyð, ein þú getur bjargað mér. SOS, aðra leið, aldrei hjarta mitt að landi ber. Og með þessum lagi þökkum við Gunnar Helga.